Rannsóknarnefnd samgönguslysa vonast til að raftæki sem fundust í flugvélinni í Þingvallavatni geti varpað ljósi á slysið. Vélin var í afar heillegu ástandi þegar hún var hífð upp úr vatninu. Það styttist óðum í úrslitastund frönsku forsetakosningana. Skoðanakannanir benda til þess að Emmanuel Macron fari með sigur af hólmi í einvíginu gegn Marine Le Pen. Mikið fjölmenni var á Austurvelli í dag til að mótmæla tilhögun sölu hluta í Íslandsbanka. Afsagnar Bjarna Benediktssonar fjármálaráðherra var krafist. Guðjón Óskarsson, einnig þekktur sem tyggjóklessubaninn, hefur á síðustu tveimur árum náð að fjarlægja 100.000 tyggjóklessur af götum Reykjavíkur. Hann hefur sett sér nýtt og enn háleitara markmið. Hestamenn í hestamannafélaginu Fáki fóru í hópreiðu miðborgina í dag í tilefni af 100 ára afmæli félagsins. Gott kvöld. Rannsóknarnefnd samgönguslysa hefur hafið frum rannsókn á flaki flugvélarinnar sem var hýft upp úr Þingvallavatni í gær. Unnið að því að ná gögnum úr raftækjum sem fundust í vélinni. Vélin var lítið skemmt þegar hún náðist upp úr vatninu á 8. tímanum í gær. Þá hafði hún verið á botni Þingvallavass í tæpa 3 mánuði. Því veðurskilyrði komu í veg fyrir að hægt væri að hífa hana upp. Mikil áhersla var lögð á að varðveita sönnunargögn og gekk aðgerðin vonum framar. Rannsóknarnefnd samgönguslysa framkvæmdi vettvangsrannsókn áður en flakið var flutt í rannsóknarskýli í Reykjavík þar sem frumrannsókn fer fram. Við erum bara að byrja í rauninni vinnunum að opna vélina og síðan að reyna svona verja þá parta sem að geta núna farið að tærast nokkuð hratt þegar vélin er komin upp úr vatni. Um borð fundust persónulegir munir til að mynda raftæki sem rannsóknarnefnd bindur vonir við að geti varpað ljósi á atburðarásina. Raftækin voru fjarlægð úr vélinni á 5 metra dýpi og sett þar í lát fulla vatni til að varna frekar í tæringu. Sérstök aðferð verður svo notuð til að þurrka tækin þegar kemur að því að reyna ná úr þeim gögnum. Hins vegar er alls ekkert víst að það muni takast eftir allan þeim tími Þingvallavatni, en þetta er bara eitthvað sem við munum láta reyna á. Voru einhverju farsímar? Ég er ekki alveg tilbúin að tjá mig það á þessari stundu, en það voru tæki. Heillegt ástand flaksins rennir stoðum undir kenningar rannsóknarnefndarinnar hvað kunni að hafa gerst. Þar komi fleiri en ein sviðsmynd til greina. Við erum ekki komin að það stiði geta tjáð okkur neitt það. En auðvitað vitanlega þrengir það sem getur hafa gerst og núna erum við raunni bara að reyna að safna gögnum til þess að þrengja það enn frekar og komast að raunum hvað gerðist. Ragnar segist bjarsinn á að rannsóknin varpi ljósi á hvað gerðist. Ekki sé þó hægt að segja til hvenær niðurstöður rannsóknarinnar gætu legið fyrir. Meðaltími rannsóknarflugslysa er á bilinu 1-2 ár. Emmanuel Macron hefur enn forskot á Marine Le Pen í seinni umferð forsetakosninganna í Frakklandi, samkvæmt skoðanakönnunum. Frakkar ganga að kjörborðinu á morgun, einn kjósenda segir að það verði líkt og að velja á milli pláunar og kóleru. Kosningabaráttan er á enda og á morgun er komið að úrslita stundu. Emmanuel Macron og Marine Le Pen skutu föstum skotum hvort á annað í síðustu tilraunum til þess að vinna milljónir óakveðina kjósenda á sitt band. On a vu Emmanuel Macron nonchalant, condescendant et d'une arrogance sans limite. On ne fera pas l'unité du pays en promettant tout et en ne finançant rien. On n'arrivera à gagner aucune bataille sur des malentendus et des mensonges. En bendir flest til þess að Macron standi uppi sem sigurvegari, líkt og þegar þau tvö háðu einvígi í seinni umferð forsetakosninganna 2017. Samkvæmt nýjustu skoðanakönnun Le Monde er Macron með 56,5% fylgi og Le Pen 43,5%. En 2017 fekk Macron 66,1% atkvæða á móti 33,9% Le Pen. Le Pen virðist því hafa unnið töluvert ásíðan síðast. Choisir entre la peste et le choléra, comme qui dirait. Já, sitt sýnist hverjum í Frakklandi. Í fyrri umferð kosninganna fylgdi Jean-Luc Mélenchon, sem er lengst til vinstri á pólitíska litrófinu, fast á hæla Le Pen. 8 milljónir frakka greiddu honum atkvæði sitt og það geti skipt sköpum á morgun hvernig stuðningsfólk hans kýs.
Eitt af hverju þremur sem eru yngri en 35 ára og mættu yfir höfuð á kjörstað í fyrri umferðinni kaus Mélenchon. On n'est pas assez représenté dans la politique en ce moment et c'est un peu tout le temps la même chanson quoi. On a tout le temps les mêmes candidats, mais on se reconnaît pas en eux et du coup j'ai voté pour Jean-Luc Mélenchon pour ça quoi. Pour le deuxième tour, je crois que je vais pas y aller parce que j'ai pas envie de donner mon vote à des gens qui proposent pas des trucs pour les étudiants. Fundarmenn á mótmælafundi á Austurvelli í dag voru harð orðir. Þeir kröfðust afsagnar Bjarna Benediktssonar fjármálaráðherra og sögðu tíma ríkisstjórnarinnar liðin. Þótt undiraldar væri þung á fundinum sem boðið var til af hálfu ungliðahreyfingar stjórnar andstöðu flokkana, hópsins við fólkið í landinu og fleiri, byrjaði Páll Óskar á að syngja mikilvægi ástar og kærleika. Tónninn breyttist hins vegar eftir það. Það mikill mannfjöldi hér á Austurvelli í dag og fólk heitt í hamsi. Einn ræðumanna hér líkti íslensku þjóðinni hreinlega við blóðmerastót sem væri verið að nýta. Við eigum heimtingu á heilbrigðum leikreglum, jafnræði, sanngirni og ábyrgð. Katrín Jakobsdóttir, friðurinn úti. Riftu Íslandsbankasölunni. Hvað dró þig hingað á Austurvöll í dag, ekki bara sólskinið? Nei, óréttlætið, ránið, bara ránið á almenningi, bara ömurlegt. Við erum búin að koma hverju síðan mótmæli byrjar, hverju laugardag og heldur því áfram. Þetta svo sorglegt, þetta skeði aftur og aftur. Það var í síðustu ríkisstjórn, Katrín. Við erum bara hreinlega að mótmæla alveg óheyrilegu, óþarri, spýtingu, óréttlæti, já. Þið komið ekki til að hlusta á Pál Óskar? Nei, við viljum sanngjart samfélag. Það bara þannig, búin að fá nóg af spillingunni. Bara að setja hneyksli með bankasölunni. Þetta bara ólíðandi. Þetta bara siðlaust og með öllu bara, veist ég á ekki orðið við þessu. Bara eftir 2008 að það skildi gera bara 14 árum seinna bara aftur svona og með sömu mununum. Svo mikil spilling, þetta er svo glórulaus spilling. Að selja pappa sínum banka og Katrín stendur bara þarna og brosir. Þetta er svo mikið svik við kjósendur. Ég vil að Bjarni Ben stígi niður og ég vil að ríkisstjórnin hreinlega stígi niður. Mér finnst að þetta búa til annara kosninga. Þér finnst þetta graf alvarlegt mál að það sé þess virði að slíta stjórnarsamstarfi? Já, það finnst mér. Hið minnsta 5 létust þar á meðal 3 mánuða barn og 18 særðust í árás rússneska hersins í hafnarborginni Odessa í Úkraínu í dag. Úkraínsk stjórnvöld greina frá þessu og óttast að dauðsföllin séu fleiri. Þetta er ekki fyrsta árásin á Odessa en borginni hefur verið hlíft að mestu leiti hingað til. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna ætlar til fundar við forseta Rússlands og Úkraínu í næstu viku til að reyna að koma á friði. Forseti Úkraínu kom fram á blaðamannafundi nú síðdegis og hótaði að slíta friðarviðræðum við Rússa. Якщо будуть знищені наші люди в Маріуполі, якщо буде проголошено референдум, псевдореферендум в нових псевдореспубліках, Україна вийде з будь-яких перемовних процесів. Hætt er við að stríðið í Úkraínu standi lengi til viðbótar en einskorðist frekar við austurhluta landsins. Þetta segir sérfræðingur hjá dönsku alþjóða rannsóknarstofnuninni. Tímar sem flestir vonuðust til að væru að baki með kaldastríðinu séu komnir aftur með aukinni áherslu á varnamál og auknum átökum við Rússa. Flemming Splidsboel Hansen starfar sem sérfræðingur í varnarmálum með áherslu á Rússland, Úkraínu og Hvíta-Rússland. Hann hélt erindi á ráðstefnu Alþjóðastofnunar Háskóla Íslands öryggismál á Norðurlöndunum. Hansen telur Rússa hafa ákveðið að ráðast inn í Úkraínu þar sem skort hafi á viðurkenningu á yfirráðum þeirra í austurhluta landsins. En innrásin hefur ekki gengið samkvæmt áætlun. Faktisk var det klart meget tidligt i krigen at det gik slet ikke efter planen. De havde måske plan A og plan B og måske plan C, og det virker som om det nu næsten er plan D som de har tilbage og som de nu styrer efter.
Hansen segir mikið mannfall meðal rússneskra hermanna og harðar viðskiptaþvinganir geta haft afleiðingar fyrir vinsældir Pútíns heima fyrir. Hvað Norðurlöndin varðar, segir Hansen að fólk hafi nú meiri áhyggjur af átökum við rússa en það hafði þegar kaldastríðið stóð yfir. Og så vil det få konsekvenser også, at vi er i en ny og mere sådan en konfliktfyldt situation med Rusland. Det vil påvirke også i det baltiske område, det vil påvirke i Nordatlanten, og det vil også påvirke i Arktis. Så der skal vi forberede os på, at der kommer mere konflikt. Hansen segir ljóst að stríðið hafi breytt stöðunni í heiminum, meðal annars á Norðurlöndunum. Þetta á bæði við efnahagsleg áhrif vegna viðskiptaþvingana gagnvart Rússum, en líka aukna áherslu á varnarmál. Vi skal til að tænke på vores samfund på en anden måde, sådan en slags resiliens måske i samfundet, altså en forsvarsdygtighed internt i vores samfund. Så vi er tvunget ud i en ny situation også, som vi jo håbede på og regnede med, var ligesom hørt til den kolde krig, men det er på en måde jo kommet tilbage nu. Hvað varðar framhald stríðsins í Úkraínu býst Hansen við að rússar reyni að styrkja stöðu sína í austurhluta landsins, jafnvel innlima héruðin Luhansk og Donetsk. Minni áhersla verði á önnur svæði. En átök við Úkraínumenn í austri gætu staðið lengi. Og det kan tage mange uger, mange måneder, måske endda flere år, hvor vi vil have den her meget vanskelige situation i det østlige Ukraine, hvor Rusland er til stede, de har besat dele af Ukraine, der er sanktioner mod Rusland, men en uafklaret situation, og det tror jeg desværre, vi skal forberede os på, og det kan vare i lang tid. Oddviti Flokks Fólksins gagnrýnir borgar yfirvöld fyrir að verja miklu fjármagni í verkefni á borðið skreytingar á torgum, frekar en að skera á biðlista eftir skólasálfræðingum og talmeinafræðingum. Tæplega 1900 börn bíði eftir slíkri þjónustu. Flokkurinn heitir því að útrýma löngum biðlistum hjá borginni. Flokkur Fólksins hefur kynnt helstu stefnumál sín fyrir komandi borgarstjórnarkosningar undir yfirskriftinni Fólkið fyrst, svo allt hitt. Flokkurinn telur að borgin hafi bruðlað með fjármuni sem hefðu annars getað stórbætt þjónustu og velferð fólks. Sjáðu bara sértækt húsnæði, þar býða 130 manns eftir að fá íbúð. Það er félagshúsnæði sem er enn mjög langu biðlisti, svo er það bara biðlisti barna til talmeinafræðinga og skólasálfræðinga. Að það eru 1900 börn sem býða núna og fyrir fjórum árum þá var þessi listi 400 börn. Og biðlistar eru efst á lista flokksins yfir helstu stefnumál, en flokkurinn ætlar að útrýma þeim öllum. Þá verði aðgengi barna að tómstundastarfi tryggt og skólamáltíðir verði gjaldfrjálsar til þeirra sem áþurfi að halda. Einnig verði foreldrum sem hafa börn sín heima á aldrinum eins til alltaf að 2 ára greiddur mánaðarlegur styrkur sem jafngildir niðurgreiðslum Reykjavíkurborgar fyrir hvert barn í leikskóla. Kolbrún segir að þetta sé vel gerlegt, það einfaldlega þurfi að forgangsraða betur. Það vantar ekki pening í borginna hérna, útsvarað er hér í hæðstu hæðum og í toppi. Við viljum fá eitthvað fjármagni sem hefur verið að fara í skreytingar og torgum og fjárfreg verkefni til þess reynlega að gera aðstæður barna, leikskólabarna, grunnskólabarna, eldri borgara sem eru að vilja að búa sem lengst heima hjá sér, öryrkja, við viljum gera aðstæður þessa fólks almennilega. Grunnkrafan sé, líkt og segir í slagorði flokksins, fæði, klæði og húsnæði fyrir alla. Og við erum að tala fólk sem á ekki mat á diskinn sem er að fara til félagssamtaka til þess að fá að borða. Af hverju er það þannig? Af hverju á ekki borgin að sjá sitt fólk í borg eins og Reykjavík sem hefur í rauninni nóg öllu? Ferðaþjónustan lifnar nú aftur við víðsvegar heim eftir 2 ár af takmörkunum vegna heimsfaraldurs. Ferðaþjónustu fyrirtæki á Spáni höfðu í nóg að snúast páskana. Sólarþystir ferðalangar þyrptust til Spánar í páskafríinu sem var kærkomið eftir 2 ár af ferðatakmörkunum. Sido una buena semana santa, estamos muy satisfechos, por fin vuelve la normalidad, estamos a nivel de 2019. Samkvæmt spænska ferðamálaráðuneytinu voru hótel á helstu ferðamannasvæðum nánast öll full bókuð. Ferðaþjónustan skiptir sköpum fyrir efnahag Spánar enda er hún ein helsta tekjulind landsins. Hinum megin við Gíbraltarsundið í Marokkó er svipað að sögu að segja. Kynin svíjah bzaf, lótilat úr lótið amró. Ég var alhamdulillah, tenntum minna að þessi í dúm og torgjaði sem alveg mjög almejaríða mjög fyrir mjög. Il est facile de revenir au Maroc avec les tests PCR que l'on fait en France, mais la vie est belle ici. Í Feneyjum á Ítalíu var nýting á hótelum 80% yfir páskana. Feneyjar hafa löngum verið einn af eftirsóttustu ferðamannastöðunum og stundum eru 2000 ferðamannaðar á sama tíma. Í sumar verða Feneyjar fyrsta borgin í heiminum
til þess að setja ferðamanna kvóta. Þá þurfa ferðamenn að bóka heimsókn sína fyrirfram og frá og með næsta ári þurfa þeir að greiða aðgangseyri. Il Covid ha cambiato la sensibilità e la percezione anche del turismo nel mondo e anche a Venezia. Quindi vogliamo un turismo diverso, meno quantità e maggiore qualità. Tyggjóklessubaninn hreinsaði í dag upp 100.000. Tyggjóklessuna af götum Reykjavíkur. Hann ætlar hins vegar ekki að láta þar við sitja því hann hefur sett sér nýtt og enn háleitara markmið. Ég ætti bara að vita hvað ég bræst. Og 99.908, 99.909 og svo þessi enska þarna og 100.000. Sjáum við hvernig lítur út. Það skeifa á hann, sko. Hún fílu, hún búin að vera þarna síðan í desibli. Þetta var stór dagur í lífi tyggjóklessubanans Guðjóns Óskarssonar sem hefur, eins og nafni gefur til kynna, unnið við að hreinsa tyggjóklessur af götum borgarinnar. Guðjón hefur ekki síður vakið eftirtekt fyrir einstaka jákvæðinu og glaðlindi, en starfið skapaði hann sér sjálfur, áður en borgin réði hann formlega til starfa. Og ekki nóg með það, heldur hluta nafnbótina Reykvíkingur ársins síðasta sumar. Guðjón hefur skráð hverja tyggjóklessu skýrt og skilmerkilega í gegnum teljara sem hann ber utan hálsin og í dag náði hann markmiði sínu, tyggjóklessu númer 100.000. Nú að þetta klappa! Þetta er ánægjuleg stund. Hann er þó alls ekki hættur. Nei, næsta markmiði er sko 346.824. Af því að þá verða Íslendingar á þeim momenti 326.824. Hvernig lýst ykkur á það? Guðjóni brá hins vegar nokkuð í brún þegar hann sá stöðuvörð koma að við vandi því hann hafði fengið að leggja bílnum stundarsakir til að ferja konfektmóla á staðinn til að fagna áfanganum með viðstöddum. En allt gott sem endar vel og Guðjón slapp með aðvörun. Hefur hann alltaf verið svona aktífur? Já, það má sko segja það. Það er alveg saman hvað hann tekur sig fyrir hendur, það fer alltaf leið með þetta. Guðjón hefur jákvæðnina að leiðarljósi og segir að það sé mikið skemmtilegra að fara í gegnum lífið brosandi en með skeifu. Ég hef lent í ýmsu að sko, ég á það eitt eftir þannig, ég ætla að nota það. Gláður í bragði venju samkvæmt hélt Guðjón út í daginn og nálgast nýtt markmið sitt óðfluga. Mér finnst gott að tyggja, tyggi gummi, tyggi gummi, tyggi gummi. Hjark, arkitektar og samstarfsaðilar urðu hlutskörpust í hönnunarsamkeppni nýjan útsýnistað á Leiðarhöfða á Hornafirði. Þar mun rísa bygging og fjölbreytt útivistasvæði sem minnir á sögu staðarins. Vinningstillagan ásamt fleirum voru kynntar við hátíðlega athöfn á Svavarsafni á Hornafirði. Tillagan umhverfis Leiðarhöfða bar sigur úr bítum, en hana unnu arkitektastofurnar Landmótun, Hjark og Salstúdíó. Gert ráð fyrir nýbyggingu með fjölnotarými, leiksvæði sem sækir innblástur í gömlu saltfiskgrindurnar sem áður voru við höfðan, aðstöðu fyrir kajakræðara og endurvakningu höfðatjarnarinnar, svo eitthvað sé talið. Byggingin kemur beint út frá því að skoða sérst, vind og sól á svæðinu og við erum sérst að byggingin rís upp þannig akkurat í mesta vindáttina og í átta bænum býr til skjól frá vind og sérst, opnar sig í átt til sólar. Þannig að við erum að vonast þess að það verði svona mjög skjólríkt og hérna, sólríkt svæði þannig að sem myndast. Og það myndast svona annan hól sem að speglar svolítið höfðan. Þannig að áherslan er ennþá á höfðanum og hann trónar þannig upp úr og ósnertur. En hérna, byggingin ítir undir formið sem að er á höfðanum og speglar hann. Já, Leiðarhöfði bara einstakur staður. Þar sérðu til allra átta, sérðu alla skriðjöklina í kringum. Okkur. Já, þetta verkefni sem við fengum styrk úr framkvæmdasjóði ferðamannastaða að fara stað með þessa hönnunarsamkeppni. Nú næsta skref bara að fara að vinna að skipulagsbreytingum í takt við vinnistillöguna og í kjölfari stefnum að því að sækja aftur í sjóðinn og þá vonandi teki ég ákvæmt því og við hefum framkvæmdir. Hlaðvarp dýr í útrýmingarhættu, ljóðabók náttúrunar og listræn plokk áskorun var meðal þess sem var í boði á Vatnsdropanum, lista hátíð barnanna sem fór fram í Kópavogi í dag. Á hátíðinni voru líka sýndar ljósmyndir og teikningar eftir börnin. Samhliða því var hægt að fræðast lífræna ræktun, lífríki Íslands og hvernig hægt að breyta ónýtum húsgögnum í ævintýrapersónur. Hátíðin samstarfsverkefni Kópavogsbæjar og þriggja norrænna barnamenningar stofnana. Hátt í 100 hestamenn í hestamannafélaginu Fáki skelltu sér í miðborgina ásamt fákum sínum í dag í tilefni af aldar afmæli félagsins.
Hestamenn í fáki lögðu upp frá umferðarmiðstöðunni, fóru ríðandi upp Njarðargötu og upp að Hallgrímskirkju og héldu niður Skólavörðustíg eftir að áð var við kirkjuna. Hópurinn vakti verðskuldaða athygli ferðamanna og annarra vegfarenda. Sigurbjörn Bárðarson er aldursforseti hópsins, en hann á þó 3 áratugi í að ná hestamannafélaginu. Hann hefur verið félagsmaður frá 1964. Fákurinn er náttúrulega bara fyrirmyndafélag sem hefur staðið að stofnun allra helstu samtaka í kringum hestamennskuna, þar að segja landssamband hestamanna, hýsti landssamband hestamanna, þetta er frumkvöðull á öllum sviðum fákur, kom að stofnun FIVE, gengur fyrstir inn í ISI og stofnum íþróttabandalag innan félagsins okkar. Þannig að fákur er í raun og verið í farabroddi og stóri bróður hestamennskunum og segja á heimsvísu bara. Þá ætlum við að sjá hvernig viðrar á hesta og menn. Veðurblíðan heldur áfram hægur vindur og þurrt að kalla, hiti víða 7-14 stig að deginum. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum. Það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þar í kvöld. Íslenska kvennalandsliði í handbolta mætti Serbíu í dag í úrslitaleik sæti á EM í nóvember, en liðið hefur ekki komist á stórmót í áratug. Íslenska karlalandsliði í íshokki er taplaust í sínum riðli á HM í íshokki, en liðið mætti Mexíkó í gær. Úrslita innviði blaki fór á stað í dag þar sem mættust Hamar og HK. Úrslitakeppninnar í öðrum íþróttum hér heima eru í fullum gangi. Þetta og margt fleira í íþróttum á fréttum loknum. Þá komið því að rifja upp helstu atriði frétta. Rannsóknarnefnd samgönguslysa vonast til að raftæki sem fundust í flugvélinni í Þingvallavatni geti varpað ljósi á slysið. Vélin var í afar heillegu ástandi þegar hún var hífð upp úr vatninu. Það styttist óðum í úrslitastund frönsku forsetakosninganna. Skoðana kannanir benda til að Emmanuel Macron fari með sigur af hólmi í einvínu gegn Marine Le Pen. Mikið fjölmenni var á Austurvelli í dag til að mótmæla tilhugun til sölu hluta í Íslandsbanka. Afsagnar Bjarna Benediktssonar fjármálaráðherra var krafist. Guðjón Óskarsson, einnig þekktur sem tyggjóklessu baninn, hefur á síðustu 2 árum náð að fjarlægja 100.000 tyggjóklessur af götum borgarinnar. Hann hefur sett sér nýtt og enn háleitara markmið. Og hestamenn í hestamannafélaginu Fáki fóru í hópreiðum miðborgina í dag í tilefni af 100 ára afmæli félagsins. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúf appið. Þessum fréttatíma er lokið. Verið sæl.